Yo nunca creí en el infierno hasta que ella abrió la boca y mi mundo se convirtió en cenizas. Acusada de robo en su propia casa, la hija del millonario señaló mi dedo como el culpable, pero lo que ocultaba era peor, había visto lo que Víctor y yo compartíamos en la penumbra del garaje. Y en Cádiz, donde el mar todo lo arrastra, una mentira como esa no se disuelve, te ahoga despacio, hasta que buscas justicia con las manos manchadas de sal y rabia. Me llamo Héctor, y en aquellos días de finales de los 90, Cádiz era mi cárcel dorada. Tenía 35 años, el pelo negro revuelto por el viento del estrecho y una sonrisa que reservaba solo para los espejos empañados de los baños públicos. Era el chófer de la familia Valverde, esos que habían amasado una fortuna con astilleros en Puerto Real y vinos en Jerez. Don Arturo Valverde, el patriarca, me trataba como a un hijo bastardo, con una palmada en la espalda y un buen chico, que sonaba a limosna. Su mujer, doña Carmen, era un fantasma de encajes y rosarios, siempre murmurando sobre pecados que ni ella entendía. Y luego estaba Lucía, la hija, de 22 años, con ojos como el ámbar del sherry y un secreto que le carcomía las entrañas. Yo no pedía mucho. Un sueldo limpio para pagar el alquiler de mi pisito en el barrio de la Viña, donde las calles olían a fritura de churros y a salitre eterno. Y a Víctor. Dios, Víctor. Él era mi salvación y mi perdición. Mecánico en el taller del astillero, con brazos tatuados de aceite y una risa que retumbaba como las olas contra las murallas. Nos conocimos en una noche de carnaval, enmascarados tras caretas de Pierrot, bailando en el bar El Garlochi hasta que el alba nos pilló enredados en un callejón. Eres como el viento de levante, me dijo esa primera vez, con los labios rozando mi cuello. Me revuelves todo por dentro. Desde entonces, éramos dos sombras en una ciudad que fingía olvidar sus grietas. Cádiz, con su teatro romano enterrado y sus balcones que susurran amores imposibles, nos daba cobijo precario. Nos veíamos en mi coche, aparcado en las afueras de Cortadura, donde el mar lamía los neumáticos como un amante celoso. O en su taller después de cerrar, entre herramientas oxidadas y el eco de soldaduras frías. Pero Lucía lo sabía. La había visto merodear por el garaje de la finca familiar en el puerto de Santa María, esa mansión blanca como un hueso pulido, con jardines que daban al mar. Ella era la niña mimada que fingía ser virgen en las misas de la catedral, pero que bebía ginebra en fiestas clandestinas en el Boquerón. Un día, mientras yo lavaba el Mercedes negro de don Arturo, la pillé espiando desde la ventana del segundo piso. Sus ojos no eran de curiosidad, eran de hambre. Héctor, ¿tú crees en el amor de verdad?, me preguntó una tarde, apoyada en la puerta del coche, con un vestido que se le pegaba al cuerpo como una segunda piel. Le mentí, claro. El amor es como este motor, funciona si lo mantienes limpio. Pero ella no era tonta. Sabía que mis noches no terminaban en el bar de la esquina, sino en brazos que no eran los suyos. La familia Valverde era un castillo de naipes. Don Arturo, con sus trajes de lana inglesa y su bigote teñido, pasaba los días en reuniones con políticos corruptos, hablando de subvenciones para los barcos que nunca se hundían. Doña Carmen rezaba por un nieto que nunca llegaría, porque Lucía, su única hija, era un torbellino de caprichos. Es la luz de mis ojos, decía la madre, mientras la hija vomitaba en los rosales después de una juerga. Yo las llevaba a todas partes, a las regatas en San Fernando, a las ferias de ganado en Medina, a misas solemnes donde el incienso ahogaba el olor a hipocresía. En el coche, Lucía se sentaba detrás, cruzando las piernas para que el dobladillo subiera justo lo suficiente. Cuéntame de tu vida, Héctor. ¿Tienes a alguien? Su voz era miel envenenada. Yo desviaba la mirada al retrovisor, contando las grietas en el asfalto de la N4. Víctor era mi ancla. Venía de un pueblo de interior, de esos donde los hombres se matan a palos por una mirada de reojo. Había huido a Cádiz con 18 años, con una mochila y un corazón hecho trizas por un capataz que lo había usado y descartado. Aquí al menos el mar lava las manchas, me confesó una noche, mientras fumábamos en la playa de la Victoria, con las luces de las farolas bailando en las olas. Yo le conté mi propia historia, un padre herrero en Sevilla que me había repudiado al encontrar mis cartas escondidas, una madre que fingía no ver. Somos náufragos, amor, le dije, y nos besamos con la arena metiéndose en la boca, salada como lágrimas no derramadas. Pero la Vic ACH se cocía a fuego lento. Lucía empezó a faltar al respeto.
Una mañana, después de dejarla en la Universidad de Cádiz, me esperó en el aparcamiento con un collar de perlas sueltas en la mano. Se me rompió. Arréglalo tú, que eres hombre de manos hábiles. Su risa era un cuchillo. Yo lo recogí, sintiendo el peso de su mirada en mi nuca. En casa, doña Carmen me servía café en la cocina de servicio, con ojos que me escrutaban como si yo fuera el ladrón de su pureza. Cuida de ella, Héctor. Es frágil. Frágil. La palabra me revolvía el estómago. Esa noche, conté a Víctor lo que pasaba. Él rió, pero sus ojos se endurecieron. Déjala. Es una cría jugando con fuego. Pero el fuego ya lamía las cortinas. Las humillaciones se acumulaban como conchas en la playa. Don Arturo me hacía esperar horas en el coche bajo el sol de agosto, mientras él almorzaba langostinos con socios en el faro. Paciencia, Héctor. La vida es esperar. Lucía robaba cosas pequeñas, un reloj de su madre, un fajo de billetes del escritorio de su padre. Y siempre, siempre, sus ojos en mí. Una vez, en un viaje a Ronda, se subió al coche borracha, se quitó los zapatos y puso los pies en mi hombro. Conduce despacio, chófer. ¿Quiero sentir el viento? Olía a perfume caro y a vómito reciente. Llegamos a la finca de los Valverde en el puerto, y al bajar, me susurró, sé lo tuyo con el mecánico. ¿Te gusta más que yo? Mi corazón se detuvo. No respondí. Solo arranqué el motor y me fui, con las manos temblando en el volante. Víctor notaba mi silencio. En el taller, me abrazaba por detrás mientras soldaba una pieza, su aliento caliente en mi oreja. Háblame, Héctor. No me dejes fuera. Le conté, y él maldijo en andaluz puro, con esa R que rueda como grava. Esa puta niñata. Si te toca un pelo. Pero yo lo calmé. Siempre lo calmaba. Porque en Cádiz, amar a un hombre era como nadar contra la corriente del Guadalquivir, podías hacerlo, pero un error y te arrastraba al fondo. Nuestras noches se volvieron tensas. Hacíamos el amor con prisa, como ladrones, y después fumábamos en silencio, mirando el techo agrietado de mi piso. Esto no durará, murmuró él una vez, y yo lo besé para callarlo. La presión crecía. Doña Carmen empezó a dejarme la cena fría, con notas, ora por tu alma, Héctor. Don Arturo me recortó el sueldo por incumplimientos menores. Y Lucía. Lucía escalaba. Una tarde, en el garaje de la finca, me acorraló contra el capó del Mercedes. Dime la verdad. Eres maricón. La palabra me golpeó como un puñetazo. La empujé, suave pero firme. Señorita, vuelva a la casa. Ella sonrió, con labios pintados de rojo sangre. Mi padre te creerá a ti o a mí. Esa noche, no dormí. El mar rugía fuera de mi ventana en la viña, y yo imaginaba olas tragándome entero. Víctor intentaba sacarme de allí. Déjalo todo. Ven conmigo al taller a tiempo completo. Ganaremos lo justo, pero seremos libres. Le dije que sí, pero era mentira. Dependía de ese sueldo como un yonki de la jeringuilla. Mi padre me había enseñado que un hombre honra su palabra, aunque le cueste la piel. Así que aguanté. Aguanté las miradas en el mercado de abastos, donde las vecinas cuchicheaban sobre el chofer raro que no mira a las mozas. Aguanté las noches solo, con el teléfono mudo, esperando la llamada de Víctor que llegaba tarde, oliendo a cerveza y a remordimientos. Y aguanté a Lucía, que ahora me dejaba notas en el salpicadero, te vigilo. El dolor se filtraba en todo. Caminaba por el paseo marítimo al atardecer, con el sol tiñendo las murallas de naranja, y sentía el peso de lo no dicho. ¿Por qué no huía? Porque Víctor era mi hogar, y Cádiz mi piel. Pero el silencio me carcomía. En las misas del domingo, me sentaba al fondo de la iglesia de San Felipe Neri, rezando no a Dios, sino a un vacío que me devolviera la paz. Perdóname por amar, susurraba, mientras el sacerdote hablaba de pecados capitales. Y entonces, la olla a presión estalló. Fue una noche de tormenta, de esas que azotan Cádiz como un amante furioso. Don Arturo había organizado una cena en la finca para inversores de Madrid, langosta, jamón ibérico, vinos de la tierra.
Yo conducía el Mercedes con Lucía y 2 invitados en la parte de atrás. Ella iba colocada, con pupilas como platos, riendo histérica. Al llegar, tropezó en la grava y el collar de perlas de su madre, ese que yo había arreglado, se rompió de nuevo, esparciéndose como lágrimas blancas. «Maldita sea», gritó, y en su borrachera, señaló el garaje. «Fue él. Héctor lo robó todo». No era solo el collar. Era el fajo de billetes que faltaba del escritorio, el reloj de oro de don Arturo. Cosas que ella misma había tomado para sus vicios. Pero en ese momento, con los invitados mirando y doña Carmen sollozando en la puerta, Lucía vomitó la verdad a medias, lo vi con el mecánico. En el garaje. Tocándose como animales. «Es un ladrón y un degenerado». El mundo se detuvo. Don Arturo me miró como si fuera un perro rabioso. «Llama a la policía», rugió. Yo negué con la cabeza, mudo, mientras la lluvia me empapaba la camisa. Víctor llegó corriendo desde el taller adjunto, alertado por el escándalo. «Es mentira. Lucía miente por sus deudas». Pero nadie escuchó. Me esposaron allí mismo, bajo el trueno que retumbaba como risa de dioses indiferentes. La comisaría en Cádiz era un agujero húmedo, con paredes que olían a moho y a sueños rotos. Pasé la noche en una celda, con las manos esposadas a la barra, reviviendo cada mirada de Lucía. Al amanecer, don Arturo retiró los cargos por robo, por los viejos tiempos, pero el daño estaba hecho. El escándalo se extendió como el Levante, el chófer maricón de los Valverde. Víctor vino a verme, con los ojos rojos y las manos temblando. «Te sacaré de aquí, amor». «¿Lucha?» Pero yo ya estaba roto. Me despidieron sin una palabra, con un sobre de indemnización que quemé en la playa de la Caleta. Los días siguientes fueron un borrón de sal y vergüenza. Mi piso en la viña se convirtió en tumba, facturas acumuladas, vecinos que cruzaban la calle al verme. Víctor me traía comida, me abrazaba en la oscuridad, pero el amor ahora sabía a hiel. Se lo conté a mi familia, me confesó una noche. Y me echaron. Pero por ti, lo haría 1000 veces. Lloré entonces, por primera vez desde niño, con la cabeza en su regazo. El mar afuera rugía su indiferencia. Intenté trabajar, un puesto de repartidor en un supermercado del Corte Inglés, pero las lenguas viperinas me alcanzaban. ¿Ese es el qué? ¿Renuncié? Víctor me mantenía, con su sueldo de mecánico, pero el orgullo me mataba. Paseábamos por el parque genovés al anochecer, cogidos de la mano en la penumbra, desafiando las sombras. «Esto nos hará más fuertes», decía él. Yo asentía, pero por dentro me desangraba. Lucía, mientras, brillaba en las revistas locales, la valiente que desenmascaró al sirviente infiel. Su padre la envió a un internado en Sevilla, para su bien. Doña Carmen me mandó una carta, Dios te perdone. La quemé sin leerla entera. El punto de quiebre llegó 6 meses después. Una mañana de invierno, con el viento helado azotando las murallas, recibí una llamada anónima. «Ve a la finca. Lucía quiere verte». Fui, como un tonto, con el corazón latiendo a tambores de flamenco. Ella me esperaba en el jardín, más delgada, con ojeras como moretones. Lo hice por celos, confesó, sin mirarme. «Te quería para mí. Y cuando vi lo tuyo con él». Exploté. Sus palabras eran un río seco. «Mi padre lo sabe todo ahora. Me mandó a terapia». «Pero tú. Tú perdiste todo». Le escupí, ¿y eso te consuela? ¿Destruir 2 vidas por un capricho? Ella lloró, pero yo me fui, con el alma hecha jirones. Esa noche, toqué fondo. Solo en mi piso, con una botella de manzanilla y el mar rugiendo afuera, me miré en el espejo roto. «Eres un cobarde», me dije. Víctor entró, oliendo a gasolina y a esperanza. «Basta, Héctor. Demandémoslos. Esa puta tiene que pagar». Dudé, pero el odio me impulsó. Contratamos a un abogado de Cádiz, un tipo flaco llamado Morales, que olía a tabaco y a causas perdidas. Es difamación. Y con lo de la orientación. Hay precedentes. Reunimos pruebas, testigos del taller que vieron a Lucía robando, mensajes borrados en su móvil que recuperamos.
Víctor testificó, con voz firme, lo que Héctor y yo tenemos es puro. Ella lo torció todo. El juicio fue un circo en los juzgados de la plaza de San Juan de Dios. Don Arturo, con su abogado de Marbella, pintó a Lucía como víctima de un sirviente manipulador. Yo subí al estrado, con la camisa planchada y el corazón expuesto. No robé nada. Amo a Víctor desde el primer día. ¿Y Lucía? Ella mintió para salvarse. La sala murmuró. Lucía testificó, con voz temblorosa, estaba asustada. Vi cosas prohibidas. El juez, un viejo con gafas empañadas, la miró fijo. Prohibidas ante la ley, señorita, no ante Dios. Víctor me apretó la mano bajo la mesa. Su presencia era mi escudo. En los recesos, nos escapábamos al café de la esquina, compartiendo un cortado y un beso robado. Esto es por nosotros, susurraba. Y tenía razón. El clímax no fue un grito, fue el silencio cuando el juez dictaminó, difamación probada. Indemnización de 50.000 euros, y disculpa pública. Lucía sollozó, don Arturo palideció como un fantasma. Doña Carmen no vino. La prensa de Cádiz lo devoró, el chófer gay gana justicia contra la millonaria mentirosa. Recibí cartas anónimas, algunas de apoyo, ánimo, hermano, otras de veneno, maricón afortunado. Víctor y yo nos mudamos a un piso mejor en el barrio del Pópulo, con vistas a la Torre Tavira. El dinero nos dio un respiro, un taller propio para él, un curso de mecánica para mí. Pero la victoria era amarga. Lucía se fue a Londres, a empezar de cero, según los chismes. Don Arturo vendió parte de los astilleros, arruinado por el escándalo. Doña Carmen entró en un convento en Ronda, murmurando rosarios por almas perdidas. Nosotros curamos despacio. Las noches ya no eran prisas, eran caricias lentas bajo sábanas limpias. Paseábamos por la playa de Valdelagrana, cogidos de la mano a plena luz, desafiando las miradas. Míranos, le decía a Víctor. Somos libres. Él reía, con esa risa que me salvó. Pero el precio se pagaba en sueños, yo despertaba sudando, viendo esposas y ojos ámbar. Él, a veces, se quedaba callado, recordando a su familia que no volvió. Años después, en una Cádiz que ya no nos juzga tanto, camino por el mercado de abastos con Víctor a mi lado. Compramos churros calientes y nos besamos en la Plaza de las Flores, sin máscaras. Lucía me escribe de vez en cuando, desde su exilio dorado, perdóname. No respondo. El perdón es un lujo que no regalo. ¿Y la justicia? Es un mar calmado después de la tormenta, no borra las cicatrices, pero te deja nadar. En esta ciudad de puentes y secretos, amamos sin pedir permiso. Y eso, al final, es lo que duele menos.